Mondi Samtola abo. Mela samo Chondibari mado. Oh. Hinkhe sa hinkhe ta o jara je nono rape khenai rok, borok no non torof theke le thana rogo no FIR de khe ha? Oh. Hinkhe thana ni borok rok le kwmai sala ta o. Borok no jepho naituk romnai hinde sana romya. Naituk romnai hinwi sa. Oh. Hinkhe nang bo ta bo ang no samo dike judge rok no, ukil rok no pho, hinkhe tere darkar rok no pho statement ri nali, kok sak nali. Hinkhe je nang sasti naima khe borok no jepho arrest khe ma hinde nai nang ta nang ma nai. Arrest khe ma. Dai phui pha doye action la tho, arrest khe tho hinye. Sasti ri tho hinye. Hinkhe nang boyos le nang jao nono sunai hano mano swkang. Nini boyos msa kahala? 17. 17. Hinkhe nini le? 16. Lekha rok le pore de to? Pore o, class 10. Class 10 o. Madhyamik. Oh, riha exam. Khe nung khe? Ang khe 11 o. 11 o. Oh, hinkhe tre yakguro phai di sa ko tre de ta samung nangnai hindi sa te ko. Spot o ma thangnai hindi sa ko. Nono twi nangmo jaga o. Thangnai sao. Hwnkhe abo jaga na le sini sini phino jaga ta o. Sini o. Abo bro no pho nung maha su sini mor de tong. Mane nukhi sini ne. Wngkha ro nuk o na. Sa sa nuk o. Oh. Hwnkhe ano hwnkhe ta o nang no musung siya nang ro o nai tongnai rok no pho ro mention khe sa nai nang dorkar nang khe YouTube ro pho upload khe nai nang khe daiphrwi daiphrwi doye. Brang je prosason rok daiphrwi action laya wngya, brang no arrest khe yang tong hinkhe, sasti rema ri yang tong hinkhe, chwng chini Riyang somaj ni theke brang no chwng action lanai, mankhe chwng naha hinkhe sorkar ni thingyo chwng ba prosason rok ni thingyo chwng bon bai ye mai sanai demand khenai ba aboni ba chwng bo video khe mala rwmo. Khe brang action laya khe chini somaj torof theke chwng protest rally khenai, bikhop misil hinai. Wngya hinkhe chwng nanglainai. Abo ye khakchang hinkhe ta nang jekhe phano nini guardian rok ta phai tongnani nang ta no bro o Omorpur khode. Chang khe khakchang tre next o dorkar nang khe chwngno sadi khade. Acha hinkhe khakchang ha, nung khe ta abo rape khe mani ma de klai? Ang le ma no ha. Oh, khe nung tak mami taiphu ni bwsarok to sao, keha kla bai khe sning lai ye.